Sasakay na sa mobile. Sasakay na. Sa daron tani. Dead on the spot ang 35 anyos sa si Mark Christian Realobet, kang barangay Arimbay, Legazpi City, matapos na madiskwida ang pigmamaneong motorsiklo. Pasado alauna kasubong maagon sa ampang kansarong pribadong eskwelahan sa barangay Rawis kang syudad maning Legazpi. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Henry Murapuentes, traffic investigator kang Legazpi City PNP, gikan ang biktima sa barangay Bunot. Mantang pigbabaybay ang lugar kang pinangyarihan, bigla subot na nag-overtake ang kasunudan kaning truck na nagresulta sa pagkaka-sideswipe sa motorsiklo kang biktima, asin pagkakapairarom kay ni sa truck sundo sa maligidan ning rida ang payo kang biktima. Pag overtake kang truck sa walang parte, si motorsiklo gumawing sa kaliwa. Kung saan ini po nasabitan po ini, sumabit naman sa but ngang parte, kang kanang parte kang truck. Particular ito naman sa may compartment, utility box. Pagkatapos, ini si driver, suminungal naman sa ano yan, si rarom, dahil lang kang ini nagulungan sa payo. Tulos man na naarestar ang driver kang nakabunggong truck na binistong si Ryan Marcos. Kang tropa ng PCV-5, so ang nangyaring aksidente, buda na kuan ini, nasusugman tulo so truck na nagpundo man sa inutan. Bali po pigka pa-process mi na po ang inquest proceeding, kakasuhan po ini ki reckless imprudence assaulting in homicide. Sa datos kang ipatura, ngunya na bulan, ininang ikatulong vehicular accident sa nasambit na tinampo, kung sain, anas may binawian ng buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal, Sir, may utak.